Wa awwalu salasatin yadkhulunan nar. Adapun orang, tiga orang yang masuk neraka pertama, sèra? Fa amirun musallitun, pemimpin yang jahat, kejam, tidak berpihak kepada rakyat, itu pertama yang akan masuk neraka. Ma' èbâng-tabâng malolo, yu. Dâlâ go'-nyogo' ngabi' bânnya', ro. Tarèng kèng adaftar, ri, mon pakèng anu, ri. Padâ rem, ri. Majârâ kana ambu jâ' tar-daftar sampèyan. Tèghâl ghu'-lagghu' makè bâdâ pendaftaran anu bhâi, kalunno'è bârâ. Mon kèrana sampèyan ta' bisa adil, mon kèrana adil ya atorè. Mon ta' adil kan berarti adaftar orang pertama masuk neraka nih. Allah. Aduh, ya Allah, masuk neraka usaha nyogok. Aduh, ya Allah, èngghi. Allah. Sèra polè? Wa dzu sarwatin minal mal la yu'ti zakata. Nomor dua, orang yang punya harta melimpah tapi ta' toman majârân zakat. Wah, neraka pertama. Ta' toman majârân. Mangkana ca'èpon mon bâdâ emmas èpol-pakompol sampè' ta' èbâjâr zakatta, ghu'-lagghu' emmassa èpangghâng ka naraka, pas èsadrika'aghi ka orèng sè andi'. Lambhungnga, tabu'en, dâ-dâna sampè' ka bugigga, pas Allah adhâbu, "Kakan rè sè pan-sèmpan bâ'en rè." Cora' èbâghiyâ kabbhi emmas rè. Cora' èbâghiyâ kabbhi emmas rè. Nako èpangghâng. Aduh, ya Allah. Sè nomer tello', nèka sè ta' nyaman nèka. Mon sè ghellâ' kan sè sabbhâr kan, andi' ana' bânnya', fakir, sabbhâr. Sè nomer tello', sè bhâkal maso' naraka. Wal awwal, èngghi ka'dinto, wa faqirun fakhurun. Wa faqirun fakhurun. Orèng fakir tapè sombong. Apana sè sombong, iyâ? Ghendhâk. Makè mèskèn ro ghendhâk. Ghendhâk ta' lèbât. Kèng nyang ghulâ kan, dhu, ta' bârâs, ya, ya. Mon soghi ghendhâk, pendhek, ghi. Mon pas mèskèn ghendhâk, apana sè ghâghendhâk? Kèng ghendhâk nèka ghâbây napa? Dhu, jhâ' abâ' nèka makè ghendhâk, makè napa, sadhâjâna nèka abâ' nèka bhâkal apes, bhender? Apes, lho. Ghulâ nè tokang pidato mon ta' ghering. Ghering maso' rumah sakit, infus, adâ'. Pas enga' ka patè. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngèrèng. Bismillah. Jhâ' bong-sombong. Èngghi. Ala, ala, ala. Arè nèka san la toju' enga' nèka. Pas tadâ' soghi, adâ' mèskèn polong kabbhi. Satarètanan. Alhamdulillah, tarètan dhunnya akhèrat. Allah, tarètan dhunnya akhèrat. Èdingngaghi, èdingngaghi. Bâdâ orèng lambâ' adu'a sanèka. "Ya Allah, abdhina cè' pegghel ka ka'dissa', malolo nget-nenget, ya Allah. Jhâ' sapora'aghi dhusana ka'dissa'. Ma' malolo nget-nenget orèng jhubâ' ka ka'dissa', kalakowanna ta' lebur, jhâ' sapora'aghi, ya Allah." Pas Allah ajâwâb, "Engko' èta'-teta' bâ'na. Paghâbây apa engko' andi' sifat Al-Ghafur?" dhâbuna Allah. "Jhâ' engko' dzat sè maha nyapora. Bâ'na attas bâtessanna." Iku. Dhâddhi artèna apa? Allah tidak pernah membatasi diri karena Allah punya sifat Ghafur. Paham? Malah orèng sè andi' dhusa kor abâli ka Allah. Tapè nèka lebbi bhâghus katèmbhâng orèng sè ta' pernah alako dhusa kèng sombong. Arapa? Gawat, ta' tao alako dhusa kèng sombong. Aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Ango'an andi' dhusa dhuli abâli ka Allah. Wa khairul khatta'in at-tawwabun.